Croeso arbennig nôl i Sara. Wedyn, ia. Chydig o gyhoeddiadau drws yma, ond yr wythnos nesaf. Os oes yna ryw newid, fe gewch chi wybod hynny. Ond cyfarfod gweddi wythnos yma fel arfer, cyfarfod heno am 5 arfer. Cofiwch hefyd, mi fydda i nos Fercher yn y Bala. Mae nhw'n cynnal swper diolchgarwch a wedi gofyn i fi fynd yno i roi neges. Mae hwnna ymryn y groes a maen nhw'n cael rhai o bobl y dre i fewn, felly gweddiwch bydd hwnnw yn fendith. Cyffra Seler wedi cyfarfod wythnos dwytha yma a oedd yna 5 newydd wedi dod yno, felly mae hynny yn arwydd da. Felly mae yna ddiolch i'r rhai sydd wedi bod yn gweddio ac yn paratoi ar gyfer hynny. Felly gweddiwch bod y gwaith yna hefyd yn dwyn ffrwyth. Dwi'n credu mae dyna'r cyfan sydd angen sôn amdano fo y bore yma. Gadwch i ni weddio. Arglwydd yn Duw a thad yn harglwydd Iesu Grist. Wrth droi atat ti y bore yma, da ni mor ddiolchgar i ti am dy holl fendithion. Yn diolch am yr haul yn gwenu arno ni y bore yma a'r awyr las i ni fedru i fwynhau. Yn diolch o Dduw Tad am yr amrywiaeth lliwiau da ni'n gweld ar y coed wrth i'r dail newid i lliwiau. Yn diolch o Dad am weld yn gilydd a'r llawenydd o gael cyfarfod a'n gilydd yma y bore yma. Ond yn fwy na dim o Dduw Tad, da ni'n diolch yn bod ni'n cael dod ger dy fron di, yn harglwydd a'n gwaredwr trwy Iesu Grist. A da ni'n diolch i ti o Dduw Tad, dy fod ti yn gallu y bore yma cyfarfod â ni trwy'r Ysbryd Glân. Dy fod ti'n gallu gweithio yn calonau ni, a dy fod ti'n gallu'n helpu ni i daddoli di mewn ffordd mwy teilwng. Dy fod ti'n gallu'n helpu ni i ryfeddu o'r newydd at dy gariad ac at dy ras. A dy fod ti'n gallu'n helpu ni o Dad i feddwl sut mae byw mewn byd fel yn byd ni. Felly da ni'n gofyn o Dad am gymorth y bore yma. Gad i'r Ysbryd Glân fod ar waith. Gad i ni fedru rhoi heibio yn beichio am ychydig, a gad i ni brofi dy drygaredd ar waith yn ein calonau ni. A da ni'n gweddio hyn trwy Iesu Grist yn harglwydd a'n gwaredwr da. Amen. Wel, o'n i'n meddwl bydden ni'n gallu cyd ddarllen salm y bore yma ar ddechrau yn hoedfa ni. Y salm gyntaf. Yn ôl fel mae Steffan wedi bod yn gwneud yn ystod yr wythnosau dwytha pan mae o wedi bod yn arwain. Gadwch i ni godi ar yn traed i ddarllen y salm yma efo yn gilydd. Gwyn ei fyd y sawl nad yw'n dilyn cyngor y drygionus, nac yn ymdroi hyd ffordd pechaduriad, nac yn eistedd ar sedd gwatwarwyr, ond sy'n cael ei hyfrydwch yng nghyfraith yr arglwydd ac yn myfyrio yn ei gyfraith ef ddydd a nos. Mae fel pren wedi blannu wrth ffrydiau dŵr ac yn rhoi ffrwyth yn ei dymor, a'i ddeilen heb fod yn gwywo, beth bynnag a wna fe lwydda. Nid felly y bydd y drygionus, ond fel is yn cael ei yrru gan wynt. Am hynny, ni saif y drygionus yn y farn, na phechaduried yng nghynulleidfa'r cyfiawn. Mae'r arglwydd yn gwylio ffordd y cyfiawn, ond y mae ffordd y drygionus yn darfod. Yn o'r Beibl, da ni'n gorfod gweithio'n fwy caled falle i feddwl be mae Duw'n dweud wrthon ni. Ond da ni'n gweddio bore yma, bydd Duw yn deud rhywbeth wrthon ni trwy i air. Beth am i ganu am arglwydd yr arglwyddi a brenin y brenhinoedd. Iesu yw'r i o'r, y gri sy'n adsain drwy y cread.
disglair ei rym, tragwyddol air ein craig. Gwir fab ein... A'r pennill olaf yna yn bennill sydd yn yr atgoffa ni. Mae cyfan da ni weld yn y byd, mae'r arglwydd Iesu Grist yn mynd i ddod yn ôl. Mae'n mynd i ddod yn ôl rhyw ddydd. A bydd o'n gosod pob dim yn iawn. Mae yna lef o ofid, ond mae yna floedd o orfoledd hefyd. I rai sydd wedi credu yn yr arglwydd, ac sydd wedi profi drwygaredd, mae yna floedd o orfoledd. Mae'r gwaredwr ni'n dod nôl. I rai sydd wedi gwrthod, wedi dilyn i ffordd eu hunain, wedi gwrthod Duw, llef o ofid. Pam? Achos maen nhw'n gwybod dyn nhw'n gallu dianc ddim mwy. Mae'r barnwr yn dod. Ond mae gras Duw yn rhoi'r cynnig i unrhyw un heddiw. I edifarhau a derbyn maddeuant Duw. A pan ddaw Crist yn ôl, fydd hi'n ddydd o goniant a hyfrydwch i bob un sy'n gwneud hynny. Reit, blant, dych chi am dod ymlaen am funud bach. Chi'n gorau penderfynu, pryd ydych chi'n eistedd yn y sydd ffrant neu yn y rhes gefn? Dibynnu faint o les iddi. A ddigon o le i bawb yn y rhes ffrant. Reit, oce. Reit, gret eich gweld chi unwaith eto. Rwan, yn ystod y tymor yma, da ni wedi bod yn trio yn y pregethau mynd â chi trwy y Beibl, trwy'r Hen Testament. Da chi'n cofio rhai o'r pethau da chi wedi cael clywed amdanyn nhw yn ystod y 2 fis diwetha. Ble ddar ni ddechrau? Ble mae'r Beibl yn dechrau? Na, dim Iesu ar y groes. Dim dyna lle mae'r Beibl yn dechrau. Yn Gardd Eden? Wel, cyn Gardd Eden, hyd yn oed yn y creu. O Duw yn creu, dyna oedd y bregeth gyntaf yn y gyfres yma. O Duw yn creu popeth yn creu ni. Wedyn, da ni glywed yn Gardd Eden, Addag Efa, a nhw yn troi oddi wrth Duw.
ond addewid bod Duw rhywbryd yn mynd i anfon rhywun had o wraig oedd yn mynd i sortio pethau allan. Wedyn, ydych chi'n cofio hanes Noa? Hanes anodd ynde? Lle oedd y byd wedi mynd mor ddrwg, oedd Duw'n dweud stop ar bob dim, ond oedd o'n cadw Noa a'i deulu. A wedyn Duw yn galw Abraham. Ie? Nath Noa greu yr arch. Da iawn ti, a'r anifeiliaid i gyd mynd fewn i'r arch, ynde? Wedyn Abraham yn dod, a Duw'n dweud, mae yna deulu, a mae'r teulu yma'n mynd i ddod yn bobl i mi. A fydd pawb yn cael ei bendithio oherwydd y teulu yma. A wedyn mae'r teulu yn dod yn genedl fawr, 27 yn yr Aifft, a Moses yn dod wedyn. Dyna oedd yr un dwytha, Moses yn arwain bobl allan o'r Aifft, yn achub y bobl, Duw'n achub y bobl, a oedden nhw'n cael deddf ac oedden nhw'n cael yr aberthau a phob dim yna. Rwan, da ni'n mynd i symud ymlaen heddiw at lyfr arall yn y Beibl. A dio ddim yn llyfr hawdd iawn, llyfr y barnwyr. Oedd y bobl wedi dod allan o'r Aifft a oedden nhw wedi bod yn mynd trwy'r anialwch ac oedden nhw wedi cyrraedd gwlad yr addewid. Cyrraedd gwlad Canan. Y broblem yng ngwlad Canan oedd bod yna bobl eraill yn byw yna. A rhywsut oedd rhaid i gyrru nhw allan a pobl Dduw yn cael bod yng ngwlad Canan. Oedd y bobl eraill wedi bod mor ddrwg. Oedd Duw yn ei gyrru nhw allan a pobl Dduw yn cael bod yna. Ond, chymod, oedd pobl Dduw, oedden nhw'n gwneud mes o bethau trwy'r amser. Yn lle dal i gredu yn Duw, oedden nhw yn troeddi wrtho fo. A felly Duw'n gorfod anfon rhywun i'w helpu nhw, rhywun i'w achub nhw, achos bob tro oedden nhw'n troeddi wrth Dduw, oedden nhw'n cael enau mewn trwbl. So oedd rhaid anfon rhywun i'w achub nhw. A dyna di llyfr y barnwyr, mae'n sôn am lot o rain llyfr y barnwyr. Byddwn ni'n clywed am rai ohonyn nhw heddiw yn y bregeth. Ond dwi eisiau sôn yn arbennig am un wrthoch chi. Ei enw fo oedd Gideon. Un arall ych chi'n gwybod amdano fo, dwi'n siŵr, ydy Samson, oedd o'n un o'r barnwyr yma. Gideon, oedd o'n un o'r rhai oedd yn helpu'r bobl yma. Ac un diwrnod, be oedd i digwydd oedd bod na fyddin fawr wedi dod i ymladd yn erbyn Israel, fyddin Midian. Ac oedd na filoedd a miloedd o bobl yn y fyddin yma yn dod i ymladd yn erbyn Israel. So be yn neud? Mae hwnna fel sa'ch chi'n trio chwarae gêm bêl-droed, a mae yna gant o bobl ar un tîm, a dim ond ti roi bob un, dwi'n gar un. Phariseiaid a ysgrifenyddion, ydych chi'n gan neu dwy emyn fach, yn gofyn ar un i gael help heddiw, i gael gweld rhywbeth am yr arglwydd Iesu wrth i ni droi at un o'r darnau anodd ym Morris Grythyr. Yn gyntaf, nawn ni ganu just peth syml iawn, agor ein llygaid i weled yr Iesu, i mestyn a'i gyffwrdd a dweud i ni garu, agor ein clistiau, a disgyn i wrando, agor ein calon i nabod yr Iesu. Ac wedi hynny, nawn ni droi at un arall. Dewch i'w weld, frenin cariad, dewch i'w weld. Gwelwch goron ddraen a gwisg o borffor drud. Dyma ni Dduw unwaith eto yn gweithredu mewn gwendid yn wrth i Grist gael ei groesoelio. Ond Duw yn achub trwy hynny.